Tikulandireni kulikonse kumene mukutionera maso kutimvera madzulo ano. Iyi ndi kanema ya Times, ndine Brian Banda, ndi programu inanso sabata ino ya Times Exclusive. Amatipatsira maprogramu wa ndi Rainbow Pens. Wow, I think K-Peach looks amazing on the door. The electric blue cuts it for me. Come on, look at the tango, candy pink, burnt orange, okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Mlendo wanga mprogramu hii ndi Dr. Mathews Mtumbuka, amene ndi wochita business komanso tsopano amene akufuna kukhala president wa chipani cha UTM. Dr. Mtumbuka, I'm profoundly honored madzulo ano kuti tikhoza kukhala limodzi. So I'm very pleased kuti ticheza nanu. Chabi. Yeah. Feel free kuyankhula Chingerezi olo Chichewa, but program hii ndi ya Chichewa. Zikomo kwambiri. Yeah. Zikomo. Kodi Dr. Mathews Mtumbuka ndi ndani? Ine ndine Malawi, wachinyamata, nabadwa mu 1978, pano ndi zaka 46, naphunzira za engineering ku Polytechnic, kenako nakaphunzira za engineering PhD ku University of Oxford, kumene namaliza 2005, ndi zaka 27, kenako nagwira ntchito makampani angapo, namba kugwira ntchito ku Scotland, ku UK, ku Shell, nacho kumene kujanaza kugwira ntchito ku Mathews, nakhantha itali ku Airtel, kenako nasasunduka mkulu wa makampani awiri, Ubuntu Net Alliance ya International ndi Helios International. Ndine kuti mwina kwakulu ndine engineer, ndine motivational speaker, ndine wa business, komanso makamaka ndine mtsogoleri. Chifukwa utsogoleri namba ndili wachepere, namba konse kumene ndayenda nakhala ndine mtsogoleri. Kupole nali chairman wa ma students umene kuja wa Katolika, wa ma engineers, ku Oxford nali chairman wa ma students South Africa, ku Shell nali president wa ma young professionals 300 and 300 ku Europe nali chairman wao. Malawi kuno nali president wa Master Engineers ndi wachepere ndi zaka 31, kumpingo ndakhandi usogolera malo ambiri kuzasulu, ma community, kumpingo, ma company, ndaphunzira zambiri za usogoleri. Ndine kuti ndine engineer komanso usogoleri ndi motivational speaker. Ndema ndi muninza kazina? Zaka 46. Yeah. Ndiye PhD mnaweza muninza kazina? Ndinali ndi zaka 27. Nthawi manager, I think I was the youngest Malawian to get PhD because nitamaliza ku Pole, ndisanamalize nantapeza kale scholarship ya zaka zitatu. Nitaona kuti scholarship ya zaka zitatu kuti ndikapange masters kena ku PhD sizikwanira, chifukwa ndi zaka 4 kapena 5. Ndiye ndinapanga proposal kuti banji ndisapange nawo masters ndikangopitirira. Anandilola. Ndiye napita kumene kuja chaka choyamba anati tikuona tikupasa mayeso after 9 months tione kuti ukuzopitiliza. Mayeso aja nakhoza ndi nangopitiliza 3 years namaliza kukamba kugwira ntchito, chifukwa namaliza mwansanga kwambiri ndi zaka so straight from Polytechnic straight to PhD. To PhD? Yes. No masters? Ndilibe masters. Yeah. Kuti nzeru? Mwina mwai kaya kumaine ndimafuna kuti ndimathane nazo mwansanga tikapange zina. Chimene ndimafuna chimenecho. So kumudzi ndi kuti? Kumudzi kwathu ndi ku Lero, TH kula Maembe, pano abongolola aja ndi atiye athu kurumpi. Okay. Mumapita? Nimapita kwambiri. Ine nabadwa kwathu ndakulira kumudzi. Makolo anga nali aphunzitsa ku primary, mai anga bambo anga, nyumba yathu nalibe magetsi, madzi timatunga ku Msinje. Ine ndasizapo madzi pamutu pa ndipaphika, kupita kumunda, ndapanga zonse za kumudzi. Magetsi nayamba kuwaona ndikupita ku university ndi zaka 18. Ndakulira kumudzi ndipo ndimapita chaka chilichonse makamaka pa Christmas. Pa Christmas ndimapangisa timati football bonanza. Number 2010 matimu pafupi 100 kurumbi amapikisana amayamba mu August moti pano
kulikalikili wa mpikisano wa mpira. Ndiye December nimapita kukapeleka mphoto amene awina amalandira uniform ya mpira chani. Namba 2010. Namba zampirazo. Namba 2010. Ndi chinthu chachikulu mukapita ku Olympic kucha mukamva kuti kuli Mtumbuka football bonanza. Namba 2010 kale. Chachikulu kwambiri pa Christmas paja anthu amadziwa kuti tikapemphera tipita pa Lero Trading Center tikapanga za mpira Mtumbuka ali Kongo. Amadziwiratu. Every Christmas I'm in the village. Every Christmas go check Numbi. And ena mwa ana amene amenya mpira mu Japan ni bwana town. Ama kumana you inspired us. Because I believe kuti ndakulya mudzi kuja ndizipita because you want to give back. Two ana kaona ine umene kuja. Ama kala inspired na also apite patsogolo. Maka kamva kuti uyenali konkuno bambo ake amatiphunzisa. So I like to go back there to give back. And sikuti ndimangopita pa Christmas poker. Kwa kala ma function ako ndimapita. Pachaka mwinapita katatu kanayi ndi kumudzi kucha namangaso nyumba kwathu kumudzi Lero Kongo. I am connected kwathu kwambiri onse amandiziwa. Sabata imeneyi munabwera poyera kuti mukufuna mukapikisane nawo pa utsogoleri wa chipani cha UTM. Manong'ono anakhala akumveka mawebinar mawebinar inalingana yake mimi sina motivation ilumaona kwenye naona kwa mtu mnabala bakale ndi mazitio panaona ya kusinthana makala a poster ya webinar kwa webinar je namba ndawo ya covid tu kwa inazasinthana Brian namba ndawo ya covid webinar kala ya webinar inu makala zalipo angati inambo kwela red ino poyamba inali white ndiye palifuto wewe ndene natoa mundu ya kusendera so za red iso mbona kozina reading I don't know mucho for kozina ndiye kwa sababu mwabwera no poyera kuti you are interested so chidu chimenechi chabwera bwanji chidu chimenechi nkhani yake ndi aitali koma tidula Vice President wa dziko lino amene ali president wa UTM atamwalira mwadzidzidzi pa 10 June aliyense anabalalika ndiye kuchipani kuja ku UTM anthu anayamba kubwera kwa ine kuti mbanje mkhale mtsogole watu mbanje mkhale mtsogole watu ndi makana mjuni iyi ambiri tu ena mpaka ma inbox amagwirizana kuti tieni tipite ndikuya pena mpaka kuti akusakuyankha kuti tieni tose tipite ku inbox kwake ndiye kunadzaza ku inbox even ku office and anabwera my representatives ama groups chance ndichona which groups my individuals amchipani komanso ena akunja kwa chipani ambiri akhala kubwera ndi poyamba ndi makana ndimanena kuti nthawi yanga sina kwani even Bible muja ambuye Yesu amanena kuti nthawi sina kwani chilichonse chindi nthawi koma kenako ndazamba kuona kukhala ngati mwina nthawi yake ndiyo mwe mwina ndi namba kuganizira kuyamba kupanga konzati anthu ndiye choyamba ndinofuna ndidziwe kuti ndaitanidwa chifukwa ndi Mkhristu wa Katolika nkhani ngati zandale ndimaona ngati ziyena kukhala ngati kuitanidwa chifukwa ndi nkhondo ndale ndi chinthu chovuta kwambiri akugenda ndiye kuti umoyo wako panopa usinonga private chilichonse kawapita mushopu wagula chani waendesa galimoto anthu azipanga debate wavala chani chilicho ndi chifukwa anthu ambiri amathawa muziziwe ndikuziziwa bwino kwambiri so tachokomene kuchakena ko ndagenza kuti ndipange concert ndapanga concert ndapemphera kenako namba kuchivomereza kuti ndilowe ndale kuthandiza dziko lathu chifukwa nzanga wina ake tinali ma classmates ndimchula dzina kukwera makambani in town nakumana naye 3 years ago akumanga nyumba ya renti pena pake ndio umanga nyumba wachita bwino tu kuti zikhandi ndalama zati tamira kuti siri tamira ndili bwanji nyumba iyi ndifuna ndalamazo ziphunsa abale ama yanga mpaka muyaya ndili bwanji akuti wendine ndapanga graduate 20 chakuti years ago pano sitingakhale kuti tuzipangira zatoka iyayi zatoka tikhale kuti tinathana nazo tizipangira anthu ena kuthandiza anthu ena ndiye kuti munthu umafika level ina yokuti uziganiza za anthu ena usati za iwe ndiye ineyo kulowa mndale umu sikuti ndiuziganiza ine iyayi ndikuganiza anthu ena ineyo nagwira ntchito zaka zambiri nasiya pano ndikuyendesa makampani I don't have a problem but I need to give back Malawi because amayanga mandifusa mwana wanga chani kudandala amayi maji inu kumambe ndale mayi anu adandala kwambiri tu ndi nkhani tu imeneyo ndinazoti amayanga amene ndiye mfuna aendese ndale ndani wina ndi truck driver wina ndi soldier ngono wanga ndi soldier ndinafusa kuti soldier uja mnamulola bwanji ndiye nangoseka so mapeto kukena kunaona kuti yayi
tilowe tiyendetse dziko kuti dziko atipite msogolo tatopa ndi umphawi. Komanso ineyo ndinali pachita bwino ku UK, ndamaliza zaka 27, pa zaka 30 I resigned from UK to come back to Malawi kuti ndithandize pa chitukuko cha dziko lathu. I resigned kuchera kuja ndikupanga resign anduza kuti yayibwerera wapenga chani ni malanda ma pounds nali bwana ku UK nimayang'anira maiko 8 UK, Ireland, Norway, zambiri Germany. Koma kupanga resign chifukwa ndimafuna kubwera kwathu kuno chifukwa choti ndimafuna ndikhale part of mbiri ya chitukuko chathu. Makapaka nthawi ija being first time chitukuko chimayenda mtsogolo kwambiri. Ambiri tinabwera nthawi imeneyi. Dr. Thomas Chatara Mutali, Chekeziva, ambiri tinabwera kwathu kuno tikuchokera ku UK nthawi imeneyi. Chifukwa timafuna kuti tikhale part of the development of this country. So UTM munalowa liti? UTM ineyo nalowa isanayambe 2017, 2018. Ineyo munalowa UTM? Ineyo nalowa UTM isanayambe. 2017 ile 2018. Munalowa liti? Ndipo kuti? Late 2017 ile nalowera Bolero? Hayi, nalowera mu office ya Vice President Dr. Saulos Close mu office yawo. Koma sina kuoneni all these years mutavala usalo ya UTM. Mukudziwa all t-shirt. Kuma bwana Banda mukudziwa kuti a police a CID umadziwa? Yeah. Amavala uniform. Kuma sim police. Ndi polisi. Upolisi uniform. If ena fed nali mamemba ngati ma CID, unaona? Ndi polisi. CID ndi polisi amene. Okay. Esavala chipewa koma ndi polisi. Okay. Hey. So simma pale. Simma pale chipaje. Why did you CID ama Saulos, the late Saulos Klaus Chilima ali moyo. Simuna vale makaka achipani chifukwa chani. CID savala uniform chwaja. Kani limene. Kandimene. Mukudziwa bwana Banda nthawi ija nali company mwina mwamva kuti last week ndapanga resign mabodi angapo. Nali board member wa NBS Bank, nali board chair wa Nico Technologies, nali board member wa Nico Pension, makamaka ya Reserve Bank yo suloledwa kupanga NBS Bank ndi Nico Pension. Those two are regulated by Reserve Bank. By rules, you can't be in active politics. Okay. So you have to manage that. And that's why, but I'm allowed by constitution kuti ndikusapita kumarale, kusatira zandale, ndi masatira inengati law abiding citizen, ndi masatira ma laws ose ya dziko lino. Kupita kumisonkhano kuja, pali mafoto anthu umaona ndi natijambulisa ndi bwana Kwesi Nsusa, ndi bwana Felix Njawala 2019 election. Nabila ndiya Saulos Chilimaja kumarale ya kuncheu, mangochi, mulilongwe muno kumasindana kandi kupita. Koma ndimapita manager, nitavala zanga, ndichipewa bwino. Utakasa huone ni? Kuti isakhale loud. Isakhale loud. Kale ngati you know nthawi kale makompyuta kaleja angati Intel Inside. Kama kaka ngono. So ndali ngati manager kuti Intel Inside. Koma ndalezo UTM na joina chisanabe. Ndi kuti chisanabe chifukwa kuti nkuluja ndimakumana naye once every month. Atachoka kwa Airtel every month makumana 1-to-1. Nimapita mimi nakuja even secretary amadziwa kuti nthawi yakwana akumana ndi abwana 1-to-1. 30 minutes 1 hour timakamba zambiri za ineyo kuti ndipite tsogolo ntchito ndimafuna zakhale ngatiwo CEO anandithandiza komanso ndimathandiza za ndale because you know kuntunda kuja is very amati is lonely up there. Yeah. Information is always once what nthawi zina mukubwera anthu amanya kuti koma baba mwina bwana South Silima akanayankhulapo nditi kamva zimene nthawi zina ndimapita kuti andolumwe yankhuletu ati wait nthawi yanga ibwera. So I was like a sounding board or an advisor because at the privilege nangasiya nali nzanga kwambiri kunchito anali bwananga kumpingo timapemphera limodzi komanso kupanga PhD cha anali ma supervisor awiri wa ku Bolton University ku UK komanso supervisor wa ku MIMO ndinali ineyo. Ndiye kuti kumaphunziro kuja maka zaka zoyambira ziwiri ndimathandiza ku PhD ndiye kuti I had the leverage kuti I had his ear. So you were very close. We were very close, yes. Out of the late Saulos Chilima's friends, 10,
you were in that circle? Your first fight? He would answer that question, but I know, I know that I was very close because of amenda nena kuti kumpingo, ku ntchito, kumaso mbali ya sukulu, kumaso pena anthu ndawe zina mango khala kuti your blood, connects. Ndawe zina zimango chitika choncho. So I think that was and also anali munthu woti amakonda anthu woti one akumuthandiza. Two, loyalty. Amafuna loyalty kwambiri. Ndipo imene ndimadziwa. So I think I consider that I was a very loyal friend to him, and I was able to keep confidentiality. Because that's very important at that level. Kuti akupange trust nje kuti you're able to keep critical information properly. Zilipo zimene muzidziwa. I mean, nangasiyana nzanga kwambiri. So chifukwa chake nalina kuti asanayambe chipani. Anthu ambiri analisakuziwa. Ine ndimadziwa kuti akayamba chipani. Ndimadziwa. In fact anandifunsa kuti ndoko ndifuna ndiyambe chipani muganiza bwanji. Ndinakambiana kuti asana pang even name before even the name there was not even a name. Did you talk about you joining frontline politics? Me joining frontline politics, he never introduced the topic, but I told him when time is ripe, I will join him frontline. That I've mentioned to him before. Okay. Yeah. Chefuga, as you rightly said, Dale can be brutal. Very. Are you ready for it? 101%. Oh. 101%, yes. That's why nothing can how. Ambuye Yesu Kristu asanayambe mission yao. Anapita kuuche nikapempera 40 days. You don't take big decisions lightly. Ungonyamuka ngati balame. No. Kokosinena nyamuka ngati balame chinombo. Mami deme chinombo means nkwazi, the ego. Oh. Imakhala mtengo muja isana nyamule nkuku. Imaganiza ikangonyamuka itenga nkuku. Unapo kwazi yalepera kutenga nkuku. Name Mhazi? Chinombo, Mathews Chinombo Mtumbuka. Ndi chinombo yo ndi ego. Balame. Kwazi. Ena kunena kuti you are taking advantage ya ubale wanu ndi the late Saul's Clubs Chilema. Chifukwa mukadakhala kuti inuyo ndale mumazifuna mukanaziyamba the late Chilema ali moyo. So you are taking advantage kuti nzanga wapita mwina neso ndiyesereko. Mani kuona kwa bwino, tukuona bwino. Ine ndiona kuti chimene titaona pancho kuti mpando mene analipo bwana Saul's Chilema ucha analipo ndi umodzi ndi iwo ali pa mpando ucha sikuti pangakhale iwo ndi Mtumbuka. But when he was going to court, we never saw you to court. Yes. We never saw you ku misonkhano. You were saying kuti munali asi idea UDA. Why didn't you show your friend the solidarity that he wanted? I did show my solidarity with him, but I can't say it here how. Oh, you can't say it. Yeah. I showed the solidarity to him. I did. You're being specific. Solidarity is not court. Definition of solidarity is not court. Yes. Yeah. Definition of solidarity is not court. For example, I'll give an example that he, at some of his lowest moments, very lowest moments, even those issues we're talking about, Zidango Chitika, I left everything and went to his house. But I don't like to talk about that. Okay. Zidango Chitika, I went, so yes, we got with hundreds of people. But with Zidango Chitika, there were, I don't know, maybe 15 of us at his house. I was there, I just knew that I need to go there. We're there with him. With him, for me, I mean, he's the best judge. People can talk. I mean, when you're friends, people talk and talk. Yeah. But me and him knew. So, I mean, but I've done this against my normal practice because I don't like to prove, I don't have to prove that. Okay. But because I think it's important in context. Yeah. Yes. So I did and there are also others that are saying you are being sent by the Catholic Church. I wanted us to talk about that. Yes. Are you being pushed to stand for the UTM presidency? Ndi support ya kumpingo? It might be mpingo wanu or the broader Catholic Church in general. No, kumpingo watu and in the chairman wa parish yatu palibe a meeting or antu the general individuals ambiri they encourage me
koma kuti abwere kuti yaipangani mwakuti no. Mpingo azi ansembe or ma officials palibe amene wandipasa push kuti ndilo. People within the party have been asking me a lot. They are definitely there was the appetite, to use the word appetite, and the desire wouldn't join. Koma kumpingo, what I know is that ansembe, ma bishop, akarudi panga encourage kwambiri akatolika kuti tizilowa kundale, because anapanga observe kuti akatolika mbiri salowa kundale. Mukati mpanga observe mbuyo history. So my question is, when in backing ya church? I don't have a backing with the church. It may not be a general church. Church when Marian would. St. Patrick's Parish. St. Patrick's Parish. So you're being backed by St. Patrick's Church. That is separate. You know, ndikapita ku church kuja ndimangopemphera ngati Kristu. Pakhala nthawi yoti ndisogolere ngati chairman ndimasogolera bwinobwino koma zandale zija is outside. Just mmene ankapangira malemu Saulusino analiso member wa mpingo wa tumene kuja. In fact, tikamayankhula manomo events amatilisa kuti ziti ulemwano vice president amene kuno ndine Kristu amakana. In the Catholic Church we separate. Church and politics are separate. Church has its own politics, by the way, internal politics. Just like of company politics, family politics. Kubanja so kumakhalanda letu paliponse. So palibe amene akunena kuti uyu ndi member wa watu wa Catholic ndiye let's push him. No, as many as I don't know. What about Bishop? No, I haven't heard of that. No, Bishop has called me kuti tabanga as many as maguti or mupite ai or ndapanga announce zulu. Palibe Bishop amene ndipanga contact kuti makuti. Wayankhula ngati wandale tsopano kapena kuti muone kuti mayambano ndale. You cannot sit here and tell me no bishop, no Catholic. Kodi ndale ndi mabota. Ndale ndi sokole kuti mabota. Ndi mabota. Zimene different sintezo. Inena rwangati kuti So palibe winali yense wa Catholic ali no pembera. Brian ndimene kuti ndikufuna iya ifo solo ndifuna ndifuna muyaka. ndisinde ndale Ndikufuna muyaka ifo solo. Simuna ndefona kuchokera ku Catholic. Ai. No bishop was. Ai, you know, mpingo watu umati banga encourage kuti lowe ndale. Koma kuti akoke kuti tiende mu bange, ai, mpingo watu sipanga zimenezo. Koma tubwerere pa ndale. Ineyo ndimaganiza last week, kungoti zinthu zimachuruka. Speech ya dzulo ija ndimafuna ndipange define new word ya ndale. Dzina la ndale ndimene kusokoneza ndale. Ineyo anzathu ama journalist mkhale pansi kuti pasi dzina la bwino. Ikusokoneza zinthu ndale ndi chani kuti? What does it mean? Sikukia. Okay. Chifukwa ni muti mabodza ndiye muti Mtumbuka wamba mabodza. Sinayambe. Ndikazamba ndizakuza mne pano Brian ndayamba mabodza. Bishop Mtumbuka. Ndingani yani. Ndiyangola ngabambo anga ngono. Mathanzika. Ndinauza, I just informed him, yes. Ndi bambo anu angono. nauza kuti Do you have his backing? Nangoza kuti ndukalo wandale ndi anangoza kuti I'll pray for you, good luck. So mene amanena a few weeks ago kuti musamango yang'anira mulowe ndale. Amanena inu? No, akalaunira ndizipendeze kuyambira kale. Ndipo ine sikunalibe siku janali kwina, nali ku Sina Zinavuta nali ndi program ina kuti izinapa. So when your uncle said pa sonkhano wa mapemphero kuti ino akatolika musamango ziyang'anira zinthu zimulowe. Amanena inu. Ayi, samanena ine amanena in general. In fact, munzoti uncle acha, ineyo ndili ku seminary. Anali headmaster wanga timati rector ndi form 1. Ndipo ndimadziwa kwambiri kuti ineyo ndikangophonya even half yokuti munthu akuchose seminary ine ndingakopanga half andichosa ndimadziwira. Ndipo ndimafuna kuti achoke mwamwayi ndilowa form 2 anachoka kupita ku maphunziro ndimene akapanga PhD yawo ku UK panabwera wina ndipamene ndi adabweranso ngono wanga anali kumene kuja anachosa seminary. Anandibira phone ndili kubona ndili pamene Mathews, I'm sorry you hear it. I have ngono wanga ndamchosa school. Anaenda makolo anga kuti ndamuchosa school. That's how it is. You know him. Ndiye kuti ine kulowa ndale zizi. My biggest critic will be Bishop Mtumbuka. Apapa anytime I think azanduza alikunja akabwera I'm sure andiuza kuti andiuza my instruction. I know him. Andiuza kuti wandale ABC don't expect to know what kulibe. The glass off. That man you know him is straight. Ndikala kusa weyamba kundizuzura zakhala Yesu. So mulibe backing yawo.
When I talked about He will pray for Catholic me. bishops, He will pray for me. I probably might have Pray for included me. it. I'm sure you'll be praying for me. Okay. Yeah, I'm very sure. So matsanzika. I'm very sure you'll be praying. No, I mean, it wouldn't be normal for me. That was not hang up. My Kolwanga, Ajibade, and I had to do that. So when I asked the Kuti, when they back in here Catholic bishops, do you want to answer that question now? That I don't have the backing because I know what that means. Backing Mundale they would endorsement into a so Uncle One son with an endorse. I think no, he hasn't endorsed me. He can't endorse any politician. In his job, he can't endorse any politician. Okay. Yeah, by his job. You know, Bishop Choyamba, the one sembe. The one sembe amatumikira aliyense wa UDF wa chani. Kumaso ndi ponzis amaponsa tonse. Kumaso ndi prophet. Zinthu zikalakwika amatuza kuti zalakwika. Ndiye kuti ndibange bag ndiye ndikalakwisa ndibanga ndiye kuti nausalakwisa. Tigwa tonse. Okay. Sangapa ngizimene because ndi prophet. Ndiye mukuona kuti zitheka Zitizo. zokhala president wa UTM. Zizi zitheka chifake chinombo chicha nkwazi. Isana nyamuka imawerenga kuti nkhuku ija ndikatenga. Ngangodziwa kuti ndi nkhuku ija ndikatenga imanyamuka sopa. Simango nyamuka ndikulephera iya. Ndi apanda nyamuka ndikatenga nkhukuyo. How? Zitheka bwanji? Ndapanga kale plan. Yes. Zamba kale dzulotu. I was very clear about my plans ya chipani ya dziko. Bende panopa nakasiya ukavota ndi madeni. What about those that are saying that you might have started like convention whether November 17. Yeah. Chinthazi zosiyina nyamuke mochero. Hai. Chemuka panthawi yake. Chemuka panthawi yake. Chimakhala chupanga timing. You know kuti munaona uje ni marathon icha. Yeah. Akamathamanga. Akukenya chao. Ajamakhala bwana. Poyambe ajamakhala poyambe. Tawezandira makhala muyoto. Amatana makhala muyoto. Ine mwana ine zothamanga za sports in Brian, I don't know about you. Ine sports imandivuta. Ine mmamenya mpira. Ingokambalizana. Ingokambalizana. Tisambo kusana. Ingokambalizana. Msandifuse ine. Ingokambalizana. Mwana wanga amathamanga 200 meters 300 meters is very good. The 4-5 years ago napita kukamuonera finals zothamangazo 400 meters akupanga za around the football ground. Ndiye anayamba kumbuyo kuti afika pa half mark anabwera pakati kuti kwasala 1 quarter anayamba kuthamanga kwadusa onse kakamba wanu. Ndiye namuombera manja nditi utakoma no that time was young. Nditi koma umayamba kumbuyo nimeona ngati wakuza. Nditi bwanja no dad that was timing. I know when to step up and what. So ndinapuza kwa mwana wanga basically. You know how to enter, when to enter, and how to do it. Sina bemochedo. So you're optimistic you'll get the presidency? I am very optimistic, not just optimistic. Very. You tell me I'm clearing this one. But I have to work. Wayankhula kwandithendithe kapena kongotilimbitsa mtima. No, I wonder, you know who you are competing with. Ndapanga resign from my board. Ndizama kufunza nezo. Ndapanga resign my board. Ndekuti nthawi yanga yambiri ndizipanga invest zandale. Ndi business yanga imakwera kwambiri. Panopo izikwera pang'ono. I know that. So there are a lot of sacrifices. I'm now sleeping very few hours. I have to work very hard. I now knowing a lot of people, new people. I'm now a different person. It's a lot of investment, money-wise, time-wise, emotional, and in that it's a data game. As in the gender, as in the kia, as in the nyoza. Ndatenga chintanda chetu kukwambira. Ndikukwera pa Golgotha. Mukwera pa Golgotha. Tichite break pang'ono. Tibweraso pamene mukwera pa Golgotha timwere matsika. Ngati mwangotipeza kumene mukuonera ndi program ya Times Exclusive ndili ndi Dr. Mathews Mtumbuka amene ndi aspirant wa UTM presidency komanso iwowa ndi katswiri pa nkhani za engineering khalapo ma company angapo. We'll take a short break akutipatsira program iyi madzulo ano ndi Rainbow Bands.
Wow. I think K-Pitch looks amazing on the door. The electric blue cuts it for me. Come on. Look at the tango, candy pink, burnt orange, okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Mukonera kanema wa Times ndine Brian Banda ndi Dr. Mathews Mtumbuka tikulandireni kachiwirinso ndikuwa kuti mundikondabe ziko mwana ndikukonda ndibana ndikonda pano ndikutani zimene ndikupanga mumwe mwanena kuti mnayambitsa business. yes pano ndine businessman komanso motivational speaker koma I earn my bread through business. Ndi ma business angapo ndi mashopu kunzuzu. I have beverage business and food business. Ndi ma wholesalers, ndi some IT, in the energy. Ndi ma company angapo 4-5 companies. Okay. Panoso so kumene chili mupanga jani kuno ndi head office yanga. Okay. Wigo Holdings. So Wigo Holdings. Okay. So Ego with W koyambira. Chinombo ali momemo. Ego the chinombo momo? Ego. So Ego nangasikuti Ego insurance Ego chandi ndinga ko W kuti we are all egos. Mkampani mwanga twase we are egos. Tose ndife chinombo. And chitanga kudziwa. I have 100 employees. Kunzuzu Mzimba, Salima, Gender, Golomoti what. So then we are all mupanga business ya. What business are you doing? I'm a trader. Yeah. I'm into trading. Yeah. Trading, mene go kuli mashopu. Ndi mashopu dimati Katoto supermarket. I have mashopu angapo kumzuzu. Katoto supermarket. It's a brand. It's a brand in Mzuzu there. Then in the business my beverages, my drinks. Ndi ma drinks. Yes. Ndi ma wholesalers. Komanso ndi mu IT ndi energy consulting za engineering. Ndi mosomo. Energy consulting. Yeah, like the project afuna mina za engineering they want a consultant, I'm there. Napaka project ya European Union malai kuno ndiku Zimbabwe, went to Zimbabwe to review za renewable energy za solar chani namanga business. Kumaso kwa IT chimodzi because you have been so ku Airtel munachoka chifanya. Ku Airtel nachoka foti nthawi ija ndimafuna kuti ndikhale sopano CEO. Ineyo ndili wachepere. Yeah. I always had a plan that by the age of 40 I'll be CEO. Now imagine mafuna zake CEO wa Eskom kapena MTL. Koma napeza mwayi wa Ubuntu Net Alliance. Ubuntu Net Alliance. Ama pereka internet kwa universities onse maiko 16 ku Southern Africa. Okay. Yeah, so I was the CEO wa bunga limene ma pereka internet kwa universities onse including Malawi. Okay. So I was there. Mene kuja nacho kanso. Ndiye kuti simutha kukhala ntchito. Mene ndikumusanisa labide kwa Airtel. Ndiwaimbira anko wanga. Kuti anko finally ku UK 3 years nachoka kuna pita ku switch ndakhala kwa 2 or 3 years. Then Dora South Cinema is one who headhunted me. Mwena ngai matsiyo fakani njai kulu kufuna lero. Mwena ngai matsiyo. Ndikuchoka ku switch kuti ndizipita ku Airtel. Niliwaimbira anko Bishop Mtumbuka kuti I'm very excited. Nameza chitu chikampani chachukulu Airtel. Good Mathews. That's when will you stay? When you go there now, stay at least 5 years. Anandikalipia. Zimene manena mutuja ndo straight, come with wisdom. So ndapita kwa Airtel ni madinga mpaka ilikuwa ni 5 years. Wangu wananduza kumene wakhala this 5 years. Kwa Airtel nakhala 8 years. Okay. Ndio I think inaisesa. Ndio ku Ubuntu konso munachokanso. Na ku Ubuntu nakhala 2.5 years. I was headhunted again. Ineyo mwambiri was being headhunted. Okay. So there was a company, Helios Towers, that coming to Malawi, and they wanted to set up. They wanted a strong. Helios Towers. Helios Towers. Anagura Towers also Airtel. The bank set up company. It's an international company. So they wanted the CEO. So they asked me. Ndiye kumene munachoka sobwanji. Huko sobano.
Yeah, ndichifana kufunsani kuti munachoka chifukwa chani. Okay, so kumene kuja ndanena kuti ndi zaka 40 ku Airtel. Because my life has been programmed to a good degree. Nimafuna ndipeze PhD nisana kwa 30 years. Nimafuna ndikhale CEO ndi zaka 40 nakwanilisa. Komanso ndi plan by 45 years I will retire and run business to employ Malawians. Okay. So ikukhala kuti izikhala 45 years. Last year I was 45, now I'm 46. Last year just before I was 45 I said nthawi yanga jakwana because makambani akusiku namba kale ndimalepera ndachola kutali kwambiri ndimalepera by last year, by 2 years ago makambani yanga nali kuti mashopu achenda paka kwa imodzi zina zikupanga zikuyenda nali ndi my employees 30 nafika size yokuti I'm ready now to be on my own so I can step out and be on my own. So I left on my terms to go into business full time and I increased the business within 10 months from 30 employees to 80 employees and expanded big time, and so my plan has worked. Mundale palizi ndi malinga lira. Mundale palizi 5. Kuli side imodzi kumene kuli issues and facts. Okay. Then kuli side ina kumene kuli zijamani ya kuti mabodza, lies, propaganda, and kukiana. So we need to be very careful. So I'm talking about facts here and issues. So we should be talking issues. What am I bringing to the table? Why am I joining politics? Okay. Those are issues. Yeah, but you have worked Scotland, where should people have issues now with the? I think with the I think they can answer best, but what for my reflection, I'm thinking because Malaikono tikukula muziphunzira muzakale pachani pabwino. Muziphunzira muzakale pabwino uja tikukula ife ndali kuti mukapeze ntchito. Ine mayanga kuti ndikuyamba business it took her 1 year kuti amvetse kuti mwana wanga apeze ntchito because and she told me I told her I'm fine, I'm still supporting the same way. Yeah, koma uzikhala pa ntchito. Koma later on she understood it took her 1 year because Malaikono we are wired kuti mundu akaphunzira azigwira ntchito. Ndi mapanga aguda. Ndi olemba ntchito zake ndani. If tonse tizingolembedwa forever. In fact, anthu afika mabwana amene izifika nthawi mabwana ajaziyemba makambani kulemba anthu ena ntchito. That's what we need to be doing in Malawi. But now mundu akusiya ntchito kamba company kupanga employer 100, people have the time to say no koma nasi ya bwanji what. That's what brings Malawi down. Because people are afraid to take the unique moves. And I'm in my company, they don't take the move I did to go into business or even politics. I'm they're comfortable there, living for themselves. It's many so it's part of the game. As in the game, part of they don't do that. Because you know what, they want to damage Uziopa, Usalowe. And I can't do Zambili. You know, so what? This is nothing. I've had people threatening me with the men who are so in Mango Pepper. Dr. Mtumbuka, are you a man of integrity? Because this country is looking for men of integrity. Oda kozokona ndalama mofesi. Osakana nazo mkiru, maizwa mkiru. Yes. 1 billion. These are the people that you, because tachedwakari ngaziko. Are you the man of integrity? I want you to look at that camera. Malawians watching us. Malawians, I promise you, I'm a man of integrity. You can go and check my record in UK, in Malawi, here at Airtel, everywhere. I've been a man of integrity. I don't do corruption. I don't do anything. That's why in I've been big jobs. I've been lucky. I've worked for 17 years and I've mostly been earning in foreign currency. But I'm not filthy rich. I am not. If I was stealing or not integrity, I would have you'd have seen me having lots of buses and buildings, houses. What? I'm not a rich man, but I'm comfortable. I am comfortable. So I'm a man of integrity. I work hard. I've sweated for it. I don't take money on a silver platter. And you will not hear with any corruption what? No. Of course, Ndindale. What about those? Simuna Kalepo area chairman. Simuna Guirepo Mboma. And then Munagrepo Mboma. Mboma ngati sifu seven Simuna Guirepo. Komanda ndapangeta ndi Mboma. Okay. Switch was partly, you know. So jumping straight to the presidency. No, I mean, sikoyamba.
Dr. Sausini mantha mafuta zomwe izo chimodzi kuti uyu banje koma sanafikire tu pa president inu nangasema ufuna president wa UTM kena mukakhale pa parliament koma mukudziwa kuti bwana Banda osayesera kayo MP ndifuna ndiyange olokasa ndifuna ndiyange zimenezo sinamalize ndofuna osayesera MP olokasa olo minister ndakhala maudindo ambiri okuti maudindo anga ambiri kana kuyamba koma sinalephera kana kuyamba khala chairman wa parish koma sinalephera kana kuyamba khala student union president ku chairman wa parish no okay waku polytechnic ndete tiendere chairman wa parish atumo are you sure tiendere CV ya chairman wa parish I am not sure tikafika ngapi tikafika chabino mundu ine sinakhala bwana wa azungu koma ndinapita kumene takhala bwana wa azungu zinaenda bwino ine I am not afraid of taking a new challenge bwana Dr. Sausini kanali koyamba kulowa mndale anthu amafusa zomwewo ndimwaonera kuti amene janali vice ndifuna ndikuyankheni kuti amene anali vice president two things number one vice president anakuti president Bingu Antalika akupanga launch maswitch imayikonda khani imene akupanga launch maswitch Bingu anali deputy governor wa Reserve Bank of Malawi governor ali Dr. Chikaona Tawichi ndi akupanga launch Bingu amafuna khale ku VVIP awuli amene kuli president ndi a governor no ineso mundiki pomwepo awuchifa chani awutamonso governor deputy is just an adjective so vice president ndi president vice is an adjective so in America mukamapanga zama election of president amati uyu running mate wake Americans ask could uyuyu akufikira pa president because president akarudi palibe ndamina maendesa so chimodzi no fusolanga simuyanga fusolanga simuna dianke with due respect simuna kalebo ku Chipani you haven't been in any position not even a regional governor maybe sinamaliza then tukamba za ku Chipani then zimene mufuna zitu mufuna kuti mukakhale president wa dziko lino ukapera ku 2025 tichitenso gambo motero kuti munthu amene sanagwiriretu ntchito mboma koma ndiyankhe choncho anthu ambiri amadziwa kuti first time ya Bingu Antalika inaenda bwino kwambiri timamenya ma 8% even things were working very very well Bingu anakhalapo mboma anangobwera so it's even you just told me deputy governor. But that's not Boma, that's the Reserve Bank. Yes, that's part of it. And I think, Brian, we need something different. But experience. But I'm an experienced leader. Very experienced leader. No, I'm talking about government. But I've interfaced with government. In terms of I've not been in the system directly, but I've been interfacing with the government in many. I am on the some government advisory boards and things, and we'll talk for another day. Panafunika beka experience kakukapi. Easy is organized as I can please. Mwepa wale ndugu. Bwana kuli Gen Z mwejiwa. Okuli Gen Z. Abafuna zinto za sopano za nyuwani. Ngibona simbona ndale zimene is very different than the so experience at Capitol Hill it's not needed. Well, I am aware, I'm familiar with Capitol Hill. I've been going there. Even in the Maswich, Napita Capitol Hill, Kabanga interface in the treasury, I've been in boards. It's in the trust that I've been in systems where I interface with government. I know how to work with PSAs and all the systems. I've been here. I've been holding a lot of position in this country. I've been some budgets. The president of Malaysian engineers, Mapanga engaging the minister. What are we talking about? I've been engaging with the system. I've been engaging with the system a lot. I'm very familiar with the government system. But we need. I'm not talking about being familiar. I'm talking about the experience. Because I'm allowed. We have been trying this since this week. So we need to try something different. What are familiar? Okay. What are familiar? Okay. What are familiar? What is wrong with our economy? To remember what the inflation is, what has gone wrong? Inendiona kuti chachikulu chikuvuta Malawi muno muona kuti katunda amene tigulisa kunja ndio chepa ndani katunda amene tupanga import tigulisa katunda wa 10 kwacha koma tupanga import katunda wa 20 kapene 30 kwacha ndi matero yake ndio kuti
tilibe $. Nanga si $. Abwera tatusa $. Ambiri tubweresha $. Otani ochepa. So choyamba ndi chimenecho tiyena kukhande ma factory tipange produce zinthu zoti tizigulisa kunja ndicho amba chimenecho. Komanso tindi anthu ambiri malayi muno okuti afuna kugwira ntchito koma palibe ntchito. So GDP growth ija ndi how much are we producing, how many people are producing. Mpeza kuti malayi muno amene akugwira ntchito 1 to 30 ndi ochepa kwambiri. Ambiri ndi alimi koma amagwira ntchito miyezi yochepa. Titapanga kuti pali ma irrigation chanjani alima azilima katatu pa chaka ndi kuti production already imene yupita msogolo 3 times. So we need to look at the export, manufacturing. What? We need to look at the people being productive. We don't. Now you look at the zonsezo. Chiyambi chake ndi utsogoleri. That's why manena kuti what is lacking for us is utsogoleri. Utsogoleri, munthu ndi utsogoleri. Ine ndi utsogoleri. Give me something I will need. So that's what we lack. We need somebody who can put all this system together. That's what we need. Mourinho has never been a top player in Champions League, but he was familiar football, and he was a special one. He's regarded one of the best coaches in the world. I know ina trophy in that player, the best chance or Ballon d'Or. I know ina high, but he understands the game very well. I'm the Mourinho politics. You're the Mourinho politics. He is, Chinomo. Oh, he is. Wayankhula kudzita mandira no? No, Mourinho is a special one. Other kachwika kubwera anati I'm the happy one. Another mbakuza sobana. Fanasi ya special one uja. Ena kunena kuti ku UTM uku kuli ma UTM awiri. Ya amaiko osi. Ndi ina. Inu muli UTM ikiti. Kapena atusakona bwino. Inunso maona kuti alipo awiri kapena ilipo imodzi. Iliona kuti UTM ndi imodzi ya South City. Okay. Yeah, ndi imodzi. So mpungwe wako kumene kukuta kwa ine nanekale kuti anthu aziyankhala zambiri. UTM ndi imodzi ya South City. President wake panopa ndi Michael Usi, ndi president wa UTM. By law. Okay. By law, president wa UTM panopa ndi mpaka convention. After convention we have a new president. Okay. Yeah. So mukazo dibata libelera after the convention. Yeah, but you know, every party, Brian, has some problems here and there. Every party, even Gunja, Democrats have this, that. So there may be some issues. What I think people are blowing it out of proportion. I think. No, the divisions are visible. It's not that people. What do you mean by divisions in this case? Tatuluka mboma, ena mtosana tuluke. You mean tuluka mboma? Inatuluka. Nangausa una kusina tuluke. You know, we should separate between party policy and opinions. You know, I think I mean angaje bwino ndi general secretary. Inuyo mukona banje. Mukona kuti UTM inatuluka mboma ili mukona. For now, the policy matters are UTM angaje bwino ndi secretary general. Koma ndikufuna kufunso limene kuna yamba kale ya. Ili mboma si mboma. Ine ndikudziwa kuti UTM atsogoleri athu anakumana anapanga resolution kuti atuluke boma ndipo anapanga communicate anatuluka boma. That's zachizwikire panali even press conference ya UTM with the logo. So that's clear. Okay. Zinazo anthu akuza kukhandi ma opinion chani what, but let's talk facts. Yeah. Facts number 1, Michael Usi is the president wa UTM. That's fact. Okay. UTM inatuluka boma. That's fact number 2. Okay. Yes. Ndinakale tu Brian kuti pali side ya facts and issues. Okay. Ndiye kuli ina hii ya panya super. Okay. Kuli propaganda, yeah, alliance, yeah, kukiana chani. Yeah. So ine ndima kono kawo. Kuma facts. Facts and figures. Okay. Facts and engineer. Oh, engineer. Mawaya. Amana engineer ndi engineer. Mozi carpenter. Andi carpenter. Vuto lilosi amana ngandi msomali. It's zona. So facts and figures. So the facts are 2 facts. What are the facts? Number 1, president wa ndani Michael Usi. Fact number 2, boma tinatuluka. Zinazo ndo kuzokamba hii whatever. Zozara basi zoyankhula. Yantu ena do you know kuti timakamba sauti ya ena maona ngati wakhala muzuzu. Fact is amunilongo here. Muzuzu kuli business imapita apo ndi apo. So you hear paja makhala muzuzu. So here the fact is this one. They are also and forgive me for if I may, you may find this question inappropriate. Yeah. Your forgiveness. No problem. There are also others. Ndiye mzenena kuti muziyamba dunia kuti ndachimwa meya kupa. There are also
others amene akumanena kuti kumuyika amene uja pampando ali ndi nepotism yoopsa Uti ya. inuyo Makosi. iya unena inuyo iya khani yausiyata That one I'm not me. So madaba on udio. Kukompetizana. Madaba on ndani ya management. amene uja amakondera anthu akwawo Aha. Okay. kungomuyika pampando ndiye kuti mudzi wonse Ubida uti. ulowa mmipando. I want you to comment on that because that has been leveled against you. ndanena kale so choyamba ndanena kuti kuli ma facts Yes. and figures or facts and issues, then you have the rumors, the lies, propaganda and all that. So this is this side and the ndiyanke motere amene akuyamba zimenezo ndiye kuti sanagwire machito ndi ine komanso ndiye kuti sakundiziwa mupite ma Facebook kwambiri anthu akumachita kuti ine ndagwira kuna bwana wananitheleza mako anthu ochokera malo osiyana I will answer ndi my examples kuti chiziwike bwero chifo chichi. Titenge example ya ku Airtel kumene nakhala zaka zambiri. Ku Airtel ineyo nali IT director. Pansi paine panali anyamata 4. Panali Kamwendo, the late may so rest in peace, from Chakubalaka, namlemba ndine. Panali Chinga Chaguluka waku Nchinji, pano ndi head of IT ku Standard ku NBS Bank, ndi namulemba ndine waku Nchinji sima kumpoto. Panali Clarence Gama anali mkulu wa IBM, promotion yake napanga approve ndine kwa I think ndi ku Nchinji ndi Mwanza I think. Then pala Alan Banda kwa ku Nzimba nampeza panali kungo ku Airtel. So I had 4 people, Modze, Alan Banda and nampeza. These 3 I employed them. None of them is from the north. So Banda, I think let's talk facts and figures. Okay. Yeah. You that I QED. QED. Yeah, QED. I challenge Malawi and Zanga. Peter kuliko sina kuyanchilo kuma switch. Ku Airtel kulikonse Mtumbuka si wasango. Ine ndi modern Malawian. Zimene za kupanga ndi anthu oti afuna kusokoneza zikafuna ndali zakale iya iwo kumputi watani kuti go and check my record. My naenda peleka baba. Go and check them. So you're not unextremist. 4 people employed by me. Yeah. 3 of them not from the north. The one from the north, I found him there. It is married. I was like, so Chima was married guy. It's married. I mean, that's what I do. I've always done that. Zero. 100% zero. Zimene zotanda game ikatenda mambo usumana kugenda kutani asokoneza mara yatenda kumkomeni kwambiri akuona kuti game hii yatenda ndiye anofuna kusokoniza tani akudaba kuti malawi kusinda pa Facebook ndimasatira anthu amba kunena kuti uyu nditumka ndi wakuti au ndo amwe aka ine ndo kumulaje zibe phindo zimenezo ine ndo wakuti zimene zatisokoneza ndawo yaitali and Malawi's thinking is changing. Amina kama zimene akusida umbuyo ife tupele sokolo mungayangana ku UK dziko lonse apasilamba kusida ku UK Tinali Margaret Thatcher as the only woman who became prime minister 1980s. Since then there was no woman who was prime minister. Pakati papa bwera wi Liz Truss ndi nzimai wina yosana kalise then mungayangana so mene kuja pana bwera wi Sunak so mwenye kala prime minister wa UK. I was in UK for 7 years. That time 2002 to 09 we could not imagine ngoti sinzungu kuda kale prime minister zateka ku America Obama. For the first time, people said this is not cheap. So afuna anda wakamba za before Obama, before Sunak, what the world has moved on among Zanga. Don't remain behind. Is also sees it Sandiza, Sinatandize. Let's talk of the new Malawi. In Malawi na niso ngadali yense. My facts prove QED. QED. Tirendi anyamata mbili. They are not looking for handouts. They want jobs. Do you have a solution? Yes, I do. Big time. You know, it's do as I do. Not do as I do. Not do as I preach. You need to nurse and shito are retired. Clean record. Company like rehearse mode. Nabila full time and I'm employing directly 80 people, with the indirect more than 100 people. So I am on my own already employing people. So what more when I'm given leadership role?
If I'm giving leadership role, I'll expand this now as a national platform to create jobs for Malawians, because I'm already creating jobs with my limited resources and where I am in my little corner. For example, I'll give you just one example. Ndiri kumaswitch, mafuna kuyambisa amati business process outsourcing BPO. Mako center maimba phone takulanda ni ku national bank kuthandiza ndi banje password yanga sokonekera ndikulephera kupa or pin yabanga amakuthandiza. Ndiye makampani akunja mako center awo amamulipira munthu mwina 10 pounds per hour. Koma tikhandiko center kumalaiko ndi makampani akunjaja akamayimba anyamata athu kuno aziyankha kuma nkhani za ku UK outsourcing ndi kuti mama atalipe 10 pounds per hour ngwathu kuno azimpasa mwina 5 pound an hour. 5 pound an hour ndi per week 5 times 40 ni 200 pounds ndamayambiri kwambiri mini kwambiri. So that one we can have thousands of youth in one go anyamata onse akuchanga upole kubunda amene ali benchito kungopika chikampani chacho kulimenechi. It will swallow all those. We employ 5,000 of them. Even if kuti tikatengeso ina ku Tanzania zimene zikuchitika ku Mauritius akupanga ku Kenya akupanga ku Egypt akupanga. So my exposure will come to 4. Is this not taker? That's just one example. My factory. Is this not taker? That's why ndikunena kuti ineyo ndifuna kuti nthandize dziko lathu because I have the experience, the exposure, the kutekera. Muli pabanja. Muli ndiwana. Yes. Can you tell us briefly about your personal life? I've been married since 2002. Mkazi Motsi. Okay. Hey, Motsa. Mkatolika. Mpaka ifa. Musekanyari. Musekanyari ni kazi Motsi. Motsi. Yana aja akudandawani. Ndinikazi Motsi. Yana okutimira ndiyakazi Motsi. Sai maliwandikano. Mpaka ifa. Mundi kazi Motsi. Kumaso mwana Motsi. Okay. Chumbiko. Okay. Yeah, mwana Motsi kazi Motsi. Tita kukambirana zonse Mazulwana, and I want to thank you for candid conversation that we have had. I want you to look at that camera. Thank you very much. Thank you. What would be your parting shot? Tita kukambirana zonse Dr. Mathews Mtumbuka analipa Times Exclusive. Yes. Agone ndida Malawi Mazulwana. Tigone ndiyo kuti we have tried the rest, let's try the best. Ine ndisaname ndita sanduka leader wa ma students ku university ndinayamba kuona kuti ndi mphatso kuyamba pamene ndinayamba kuzikonza kuti kutsogoloko ngati kuli kofunikira ndizathandize kutsogolera dziko lathu ndipo ndakhala ndikonzekera zaka zoposa 20 kuti ndipange zimenezi ndinokonzeka kuthandiza kuti dziko lathu lichoke mu mphawi tatopa ndi umphawi tiyese zina tena mati ziganiza mwa makono tikondane tisankhe anthu oti angatithandize kuti dziko lathu lichoke mu mphawi ndipo ine Mathews Mtumbuka ndithandiza kuti lichoke mu mphawi. Dr. Mathews Mtumbuka, we are profoundly honored kuti we have had this conversation. This was the right time. My pleasure is mine and I am more honored. Thank you. This was the right time. This was the right time. And this is the right time for the ego. Otatseka. Oh yeah. Ego should be used. Chino Mungwazi. Oh, this is the right time for the This is the right time. Mukakagwa ku convention. Mukhalabe muchipanimu kapena munyanya. So choyamba ego imagwa ikenyemuka. Ngwazi. Kazigwa. Koma zita zangu kuti zachitika. Ineyo musayiwale kuti ndakhala ndili member mene mucha. CID mwati ndili CID. Yeah, sorry. Koma pano sindikhala CID wenweni. Pano ndachoka ku CID ndava chipewa tsopano. Dzuro ndava chipewa. Okay. So simunyanyala. Singanyanyala. Ndati momo ndikhala momo. Ine si obweratu. That's a good program. Pamene ponso ndiye pamapeto a program yathu madzulo ano ya Times Exclusive. Mprogramu iyi ndinali ndi Dr. Mathews Mtumbuka. Ndine Brian Banda, mwa ife tonse kuchokera muno mu mzinda wa Lilongwe. Tiyungotuma kumanonse and goodbye.